Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Februari 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, duniyat asé de Rohingya koumolla bóliyaré beci boro afsusor ar dukkór hóbor. Ehón foijjonto Arkanot e zalem Nazi Mog bagiye hás gorí Rohingya ókkolor uore ze kotol am zulum ókkol am gorér, ín baade yó hás zin gorér hín ehóno dec duniyai óti honó Rohingya óti nozane. Ehón foijjonto aijjar report mutabek zin Búzdongor elakattú 11 zon foijjonto Rohingya maiyafuain Mog bagiye nigiyé de héçe tahkik gorár mazé dui zonor foijjonto moot ói giyé goi hén hoi local report, MDMN or report mutabek ehón foijjonto zana zar. Confirm hóbor ar fura detail hóbor ehón foijjonto loiti faiti muckil ói zargoi. E Nazi Mog bagiye e hátkana yar age Rohingya ókkole hóbor battiri di faitto de íno ehón di nofarer. Tak zaga zaga Rohingya asé de elaka ókkolor mazé Mog bagiye endilla intelligence ókkol golai diye, eçe Mogor fuainoti, Rohingyar fuainoti aró dhoilla bodhoilla department ókkol banaiyaré, yíanolla bóliyaré honikkar hóbor ókkol di nofarer. Etolla. Yar fore arekkán zoruri hóbor, goto dui din age 21 tarikor din Arkanor Búzdongor elakattú tinnúa forinna fua Bangladecor mazé aiyér tunor mazé border cross goríyaré border farai Bangladecor border guard BGB r átor mazé ítara dóra háiye. Dóra hái baade wapes diyé Arkanot. Hén thaimot hé tinzon forinna fuain híinoré e Nazi Mog bagiye ehón foijjonto hóbor sára gorí felaiyé. Mamela óiye de 21 tarikor din raitor 10 bazde tunor mazé ítara el din local boat no ókkol asé, Nafor doijjar mazé mas saá de yá facindar fargara de, héndilla no ekkán loiyaré aiccé de thaimor mazé dóra háiye din BGB asé Bangladecor hítarar hátot. Yar fore arekbar ar hodún zaillar átor mazé háwala gorí diyé raitor 12 bazde tunor mazé. Háwala gorí diyé de Arkanor mazé foóñsai dibolla din Mongdur borderor mazé. Ítararé Mangalar gáñçottu lamai diyé fúañti fúañti zin Mog bagir manúic ókkol asé yá Mog bagi ókkol asé, hítarar hátor mazé háwala gorí diyé. Ar ehón foijjonto hítarar honó hóbor nái tinzon forinna fuain. Ítara Mog bagir hátot dóra noforibár agottú bicí kucíc ókkol goijjíl Mog bagir hátot dóra noforibólla, mogor kamiyab no. Elakat kessú Mog bagir tabbe ókkol asé, ar Mog bagi ókkol din zaga zaga gáñthi loi táke, héttu takriban dekíbar fúañti fúañti agagura cápa mariyaré ítara tinzonoré dóri felai diyé yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de héttu zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto hás gorí Arkanot, Aikkafor elakat ar Cokto Mamfara ar Rengunot ze zaga ókkolor mazé Rohingya ókkol asé, Musolman ókkol asé, iín ekzon arekzonor cíkarot, ekzon arekzonor tole musibotor mazé. Zeéñtte hás gorí Arkanor muktalif town ókkolottu Bormar military council hókumot uçí giyé goi, héeñtte hás gorí Mongdu, Búzdong, Rasidongottu. Yar fore 2024 or mazé zibá Rohingya ókkoloré Mog bagiye kotol am genocide goijjé, ibáttu basibólla ziín Arkanor mazé thiañ foicá wala manúic ókkol accíl, ar kessú hókumotor saidor manúic ókkol accíl, iíne fouron jan basaibólla beci issá Aikkaf, Aikkafottú Rengun, héndilla zaga ókkolor mazé giyé goi. Ar kessú ziín thiañ foicá sára gorib guruba accíl, híin Bangladecót farai baccót hodún Mog bagiye mari felaiyé, cóhid gorí felaiyé, ar kessú baci furi faraiyé de asé, ar kessú Bangladecór mazé protocol loi aiccé de asé, hefazot hísafe agolóti lain gorí. Yar baade yó kessú ódode ehón foijjonto Mongdut ar Búzdongot asé de asé. Héndilla thaimor mazé ziín Bormar mazé military councilor foiza gorédde manúic ókkol asé, zetará foiza goríyaré Bangali ziín NVC card ókkol asé, Tairensa card óileyo dhoilla bodhoilla hotá, mogor iínor uore ekzone arekzonoré bóñt di, ekzonottú 5000 lak, 10,000 lak, ya 2000 lak, 2500 lak héndilla thiañ ókkol usol goré. Kessú kessú thaime thaime niyalai di fare. Ar kessú nofaré dé asé, hamin sirif yíano yaró takriban 60 bosór age lóti Ruáingar mirasor mazé asé, dalali gorón, foiza gorón, ar ezzone arezzonore dúka don. Iínor mazé nuksani dunuzonor, ekzone thiañ arezzonottú loiyaré dalali zetorilla ham asé iínoré gorí dibolla bodda bodda emon ricwot ókkol lo, ar lode híbayó Ruáinga, gorí dede híbayó Ruáinga, motolob nuksan óile dinizon ode. Mazóttu ziín faida hoiyá ókkol asé, iín óilde bout din edda hottú ar edda hottú Bormar zalem ókkol zetará Ruáinga koumor janor ducmon baddadar dinna. Héndilla woktór mazé MDN or report mutabek ehón foijjonto Aikkafor mazé kessú manúic ókkol asé zetará hás gorí Busidongor elekar, yárfore Mandelir mazé tarár mustokil ham ókkol asé. Ar hókumotottú ziín ID card ókkol asé, motolob NVC card ókkol asé, híinoré niyalai dibolla ekzone arezzonottú thiañ foicá ókkol loiyé dé asé, ziín Busidongor 7 lombor rekuwar. Yárbaade thiañ loi baade yó ehón foijjonto kessú gorí di nofaré, todde gorí nofaré nofaré, rabta kontek foijjonto bon gorí félaiyé, telifon loi hotá foijjonto nohoó. Endilla halotot óigiyoi goi 2024 lóti 2025or thaim iínor mazé foiza ókkole zaré zendilla loi fare, zattú zeduggún loi fare, héndilla loi loiyaré endilla kessú ham goijjé, ziín Mongdu Busidongottú Rengun zaibolla manúic ókkol foiza doriyaré, Aikkaf giyé Aikkafottú foiza doriyaré Rengun giyé, e halotor mazé ekzone arezzonoré fana gorí féler, hakikotor mazé dunuzon fana ói zargói dé, iín óiye dé Ruáinga ziín faida foiya Mog Borma dé faida fai zargói, ziín Moge Arkanottú Ruáinga ókkolóre niyala félai farer, bidecót lalsi dahái, ar endilla oinno zagat mazé foranor basaibólla buli aró foóñsai dibolla, ar edda hottú military council hókumotor maincé Bormaiye táibolla card wagaira zuhar gorí di loi dibolla buli hoiyaré, ítara asé dé híin hítara loi féler. Loi baade yó cótor mazé 2 percent faile aró 98 percent borbad ói zargói, toba ói zargói. Ekkuare thiañ foicá ziín don doulot ókkol accíl, iín di baade honó cis hásil gorí nofarí, lasottú ziyót asé híyan mazé e sirif bíkari magoiya e halotot zindigi guzara gora forer. Zendilla 2016-17 mazé takriban 1 miliyon foijjonto Ruáinga maa boinain baf báiyain ókkol Bangladecót híjorot gorí aiccé. Ehón 2026, takriban 9 bosór foijjonto ki óiye? Kessú no óiye hoódde, híyan foida uijjó no aijjó, ki óiye dé yían honíkka hoiyé nofaré. Ar óibaró kessú nái. Kiyólla duniyair mazé hodún cis age lóti e hátkana hoói fare, tojrubar zoriya hál haliyotottú. Ar zetará scientist ókkol asé hítara age bari zot dibo dé yíanoré yó tojrubar zoriya, knowledge or zoriya hásil gorér, boro boro cis ókkol hásil gorér. Ruáingattú hom az hom eddúró nái né beggúlonottú, zorur asé beggúlonottú, mogor zuban bondó dé beggúlon hoói fare. Ruáingar halot duniya bórot, Arkanot, Bangladecót ki óibo dé yían. Mogor zahér goríbolla Ruáingar dile ijazot nodede. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.